Kugira ngo bashobore gutsinda, ni ibintu twebwe nk'abantu bamenye Imana dukwiye kwigira ko tukavuga tuti: "Barya none ko babigira barondera igitsibo gishira, twebwe turondera igitsibo kidashira, twari dukwiye kubirushiriza?" Niko Pawulo yabajije ati: "Abo bagenza batyo barondera igitsibo gishira, none mwebwe murondera ikidashira, ntimwari mukwiye kurushiriza?" Ivyo rero jewe bica bimpa intege iyo ndiko ndaraba ingene bahanahana amapasi, nkavuga nti: "Ese natwe mu gikorwa c'Imana yaba twahanahana amapasi nk'uku kugira ngo dutsinde ibitsindo Satani?" Tugushimira cyane. Urabona ko ni Pastor Alexandre turi kumwe ngaha, ndasaza kureba mu ishengero ry'Urutare cyangwa se Église du Rocher. Turi kumwe mw'ino joro, bamenyereye mu ijambo ryo kuzirikana kenshi. Abakunzi bacu tubaramutse hirya no hino, ariko kandi araza kuronka umwanya wiyaguye atubwira ijambo ku bijanye n'ubuzima rukristo kumwe na siporo muri rusangi. Urabona ko ni Pastor Alexandre yaje.